descriptionnya yang homemade ya, jauh daripada kelamaan. Gimana videonya? Let's get started. Tapi sebelum video ini dilanjut ya, aku lupa, kalian harus subscribe dulu di bawah ini, dan subscribe itu gratis. Daripada kelamaan, let's get started. Ini aku udah nyiapin sebuah botol, isinya kertas, dan itu desknya ya. Jadi langsung aja kita mulai. Kita buka ya. Coretin squishy. Oke, untuk kita aku bakalan pilih dari antara ini. Jadi kita buka dulu ya. Aku bakalan yang ini aja, ini udah digunting. So aku ini nyolatinnya pakai spidol warna hitam. Oke, kita langsung aja colatin. Nama aku aja ya. Nah, ini udah aku coretin gitu. Ini hitam loh. Gak apa-apa dah. Oke, next ke des selanjutnya. Apa ini? Makan squishy 20 detik. Oke, aku bakalan pilih dulu. Aku bakalan pilih yang ini ya. Kita langsung aja ya. Udah. Next ke des selanjutnya. Nah, solatifin squishy. Oke, untuk itu kita harus siapin solatif. Aku pakai yang gede sama gunting. Oke, langsung aja kita solatifin. Oh ya, aku bakalan pakai squishy ini, yang lap squishy itu. Sampai slow gitu ya teman-teman. Sama bentar ya, lama susah. Kita gunting dulu. Jadi kayak gini teman-teman. Jadi slow banget. Jadi slow banget. Oke, next butter selanjutnya. Biasanya harus pakai slime gitu.
itu aku pilih yang ini makaron. Oke, aku ganti tempat karena disitu tadi tuh warna kuning kameranya. Oke, ini dia kumpulan slime-nya. Aku bakal yang ini. Kita slime. Kita biarkan sampai video ini habis, oke? Kita selesai. Wow, ini tuh kayak lengket gitu lah. Kita taruh di sini. Aku mau tahu nih gimana nantinya. Oke, next. Yang ini deh. Kita taruh sini lah. Terus slime-nya. Apa pada? Oke. Kita buka. Tada, Cici Squishy, oke. Kita bakal Cici Squishy. Oke, aku akan pilih Squishy yang ini. So, langsung aja kita cuci. Oke, ini udah dari luar akunya. Dan ini dia airnya, kita bakalan cuci. Ya, lontor gitu teman-teman. Warna merah. Warna pink. Kayak warna pink. Oke, ini aku ganti tempat lagi. Ini tuh ada di WC gitu. Saya kita bakal ini. Ini bentuk gitu. Bisa diselau. Next ke selanjutnya. Oke teman-teman, jadi aku bakalan nyimpan ini aja di sini. Kita bakalan di sini aja. Kita bakal taruh deh. Kita taruh karena dia itu basah gitu ya. Ini aku lagi mau ke rumah gitu. Oke, next pada selanjutnya. Bentar ya. Gunting squishy, oke. Gunting squishy. Oke, nanti itu aku bakal pakai yang ini. Kita gunting. Wow. Jadi rasanya teman-teman. Bakal gunting lagi. Nggak putus. Ini udah putus. Oke, ini dia. Next berarti selanjutnya. Oke, ini yang terakhir ya. Ini kosong. Ini kosong apa ya? Sayap. Kita buka. Ini aku tuh penasaran banget gitu loh. Tadi udah aja sih ya. Pakai slime udah. Ini tuh injak squishy selama 10 detik. Oke, aku bakal injak.
Untuk itu aku bakal pakai yang tofu. Ini lucu banget, ini tuh aku baru buat itu kemarin gitu. Oh, malam takbiran. Saya daripada kelamaan, langsung aja kita ke depsnya. Oke, ini udah aku ditaruh gitu. Maaf kalau ada kaki aku gitu, karena ya kan pakai kaki injaknya. Langsung aja kita injak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, slow banget. Oke teman-teman, ini udah aku injak gitu ya. Ini itu slow banget. Enak, tofu, namanya tofu. Kita cek ya yang slime. Ini dia. Ini masih gini ya. Sama ini slime-nya. Ini isinya ada di dalam gitu. Kita bakalan buka. Wow. Kita buka. Harus dibuka ya teman-teman, biar gak kayak kering gitu. Di sini tuh lagi ada siang-siang gitu, jadi kayak ada pencerahan gitu. Wow, ini slime-nya tuh lengket banget teman-teman, jadinya squishy-nya bakal lama kita ini. Maaf kalau aku gak di baju gitu, maksudnya gak di baju panjang gitu. Ini dia slime-nya. Yalah, daripada kelamaan nanti aja aku iniin lagi ya. Wow, malah lengket. Dia gak belum pergi dari aku aja. Bentar ya teman-teman. Oke, jadi ini dia slime-nya. Dan ini squishy-nya. Ini tuh masih ada kayak slime-slime gitu. Segitu dulu video dari aku. Thanks for watching. Jangan lupa untuk klik like, comment, share, dan subscribe ya. So, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf kalau videonya jelek. Bye bye.